Tuni jingkah Bible chang isim khom kit diu chu John lekhathot khatna bung 2 chang 1na pat chang 6 chan ana sim khom u hite. Chang 1. Kachate ho, nachonset louna dinguva hicheng hi neng uva kahin sut ahi. Chule khattou chonse jeng ta jongle, Pa anga eihuva eiseichampeh chonphatah Jesu Christa chu inei nauve. Chang 2. Ama chu eiho chonset thoidamna ahi. Eiho a ding jouse hilouva, vannoi chonset jouse a ding jong ahi. Chang 3. Chule eiho ama thu nit ihiu le, hichu ama ihe tauve ti hetna ahi. Chang 4. Keiman ama chu kahetai, la tia athupeh nitlou chu mijou ahin, asunga thutah umlou ahi. Chang 5. Ama thu nit vang chu Pathen ngailutna chu asunga tahbeh a chamkim ahitan, hichea kon chun ama a um kahi ti iheuve. Chang 6. Keima ama a um kahitai tia chu ama chon bang banga ama jong chon ding adol ahi.